Gustáisih Líne stoppa id seanatach in Alban níos luí líana seo dáin a tháinig thugam agus mistach sin. In Àth Linne. In Àth Linne tá an chuach ag éamh gan scoir a ríist is a ríist. Cúcúg, cúcúg. Ón Afric a tháina féin a deir sé. Áit nach gaidan siad go bhfuil canagam churbe, churbe ach tá. Cúcúg, cúcúg. Siomid I lóiste Àth Linne, seannatigh seilligin na muc mór, 85 bliana hóca, agus ann tá contais I híneann siar a chomh fada sin. Brodan, 3 fund ceithre ansa, darla aibreán 85. Cuinítear tafadáin gach brac a thugtar go páirt, meachan, aimseir, lug a bharathe, slat, dorú is dúán. Copper spinner an buchar a hastaíonn mar dearn freastalí lom sa Tesco mór is steornavach. Taringi am thugam an mion chuntas léithúil seo. Agus dúnam, cloisiom, macalla, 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 a lingin ó lin, lin. Nuair nar éid sé colla san ihe, diac cumrádaí tí, 3 fund caige app a dhéanann fuaimine anmhathe. Riair sé cat, meow, agus cú, ach tura orthaí bhuair deire cén uaim a chur stop leis an gcuach. Cruggal, ag mar a wildebeest. Sin fuaim nach bheith le dhéanamh, is ceann ar bhaile a dhéanamh. Agla go cuach éigean an seán ar meas go nacht. Honnig mar rónta inniu, agus rob ag ligne suas sias, le tacht is amach na mara. A muhan sin tá an hia first, áit warig duine den muir selige é féin fadó. Chroch leis gunne agus fléasc. Duine eile fós, rinne sé gníamh sa tig seo bhuilim stoppa an. Agus siúlann sé siúd na dorachlí is títhe, thar cheomra mudartha an bhailir as a dagan bula íle agus fuaim bheicnú le íseal mar a bheith anamhí I gás ag gnósacht ag. Gíochs agus níochs, tricatic na bí. Ní chélim de haibh síoch sa dorachad is braham crackan gay ar mo bhanáil agus tem lom ó has an aige. Taobh mo. Tá na sceacha bracha. Taobh mo. Tá na sceacha faoi bhlá ag cleití na gearc. Tá carpan spréit ar fud an bhuail. Clete a bháin, cangalte de dhéag crín. Dhéit séis, chlet séis, hit sé mar seo, is mar siúd, síos go talamh. Chulamar na maidrí ag áhastaigh sa chró. Au! Au! Cuin is matí an alí an an éigin chrúi a níorse. Iad ag scavíl in lór háirle. Gus caite fil tím an fia. Chanil riecin an cuilehalig. Ní helfi na cuine scuile séir, cé gur bhóldóing gur bhein snach dhéanaan slab. An madarín rua tá dáma is báracha chluas na náirde. Thug an muir seillige, spólí mór a fiaol a doing, agus tá stéaganí ar crocha inis I seomra na munaí búlú spruc. Le stéig fecim duine éigin. Le stéig
fecem solas bídach den éigen ag bhéipáil. Tá na stéigeanna sin ag fehebling, Ilan hí first fiolba, I lin, jarrag, fulla. Sa dorchadas cloisiom crónán an chuisnóra. Agus an sin ciúnas. Beag an gaoithe beidir irid na fréide. Agus cuckoo, cuckoo. Fós tá na chuach ag éamh gan scoir.